Nyob zoo os, tau ntev los lawm kuv Nchaiv Tuam muaj kev tab kaum kuv tsis tau tawm los mus piav kev ua neej ua neeg pub rau tsoom tub tsoom kiv tsoom FC sawv daws mloog. Tseem tshuav ntau yam kuv tseem yuav hais ntxiv na. Tus hais tias, thwm hais tias tsis tseem ceeb tsis muaj qab hau los kuj hla dhau mus na. Ho cov uas nyiam raws qab es xav hais tias cov txuj kuv hais no ntshe yuav muaj kev qab hau tseem ceeb rau txoj kev ua neej ua neeg no los ho raws raws qab kawm mloog mus siv lawm tom ntej na. Hnub no mas kuv yuav los mus hais txog qhov uas muaj 10 laj kab na, muaj 10 laj kab, 10 tsev, muaj kev nkhaus tuaj nkaug rau yus lub qhov rooj tag na. Muaj yam no, muaj ncej tuaj nkaug rau yus lub qhov rooj tag mas tsis zoo na, phem xwb na. Mas yuav ua rau yus tsev neeg ntawd sib cav sib ceg tas mus li na, tsis sib haum xeeb li na. Mas kev nyiaj txiag los yuav khwv tau los yeej nyuaj na, vim hais tias nws sib nyom lawm na, nws tsis zoo. Raws tseem yuav ua rau tsev neeg no muaj mob thiab, muaj mob ntau yam, mob qhov tas mob qhov tuaj rau yus tsis paub leej dab tsi thiab na. Qhov no ces hnub no kuv tsuas hais li no xwb, tseem tshuav ib yam uas kuv yuav muab hais los ntxiv thiab, hais txog qhov uas muaj laj kab nkaug na, mas tseem tshuav ib yam uas kuv tus kheej no ntsib dua los lawm, kuv yuav muab piav cov pas xom kas no rau nej mloog thiab. Mas hnub no kuv tsuas hais qhov no xwb os. Tab txawm hais tias nkaug pem qaum tsev los tsis zoo thiab na, tsis yog nram qhov rooj tag xwb os, txawm nkaug rau pem yus lub qaum tsev los yeej tseem phem thiab na. Mas hais li no pub rau nej mloog, tsoom tub tsoom kiv tsoom FC nej raws raws kuv khaws kuv cov lus no coj mus xwm txav lub neej tom ntej na. Tseem ceeb os, cov no mas tsis lam muaj neeg piav qhia nej na. Kuv txaus siab muab piav qhia nej tsoom tub tsoom kiv sawv daws kom paub txoj kev ua neej ua neeg na. Mas hnub no kuv tsuas piav li no xwb, nej khaws tau mus siv kom muaj txiaj ntsig qab hau rau nej lawm tom ntej na. Nyob zoo nej sawv daws os.